Feliz djaluna, bon siman y bon comienso di november pa boso tur cu ta den sintonia. Bon bini den otro edicion di Na Cas cu Edjean, cu mi ta sigur cu lo ta otro edicion hopi interesante, hopi inspirativo awe. Mi ta spera cu boso tur ta bon di salud y cu tur cos ta excelente, pero si no ta asina, mi ta desea bo lo miho, bon salud, hopi forsa, hopi alegria y hopi abundancia. Pabien na tur esnan ku ta kumpliendo aña awe, hopi aña mas di bida yena semper di lo mihó pa boso. Pabien hopi speshal awe na nos amiga i gran poeta señora Nena Ponson ku ta kumpliendo e bunita i respetabel edat di 85 aña. Pabien tambe na mi amigo Miguel Genser ku ta selebrando su kumpleaños awe. Disfruta hopi mes Miguel. I tin mas artista ku awe ta kumpliendo aña tambe manera Zara Figueroa I tambe Harold Coleman, hopi aña mas di bida na boso tur i disfrutá inmensamente di boso dia. Na tur tur hende ku ta kumpliendo aña, masha masha pabien. Bueno, awe ya kaba nos ta na edishon number 48 di Na Kas ku Edjean i mi kier gradisí boso inmensamente pa ta semper pendiente di vodcast aki. Please like i share e sea riba bo mesun page òf ku esnan ku bo ta sigur ku lo disfrutá di esaki. Manera ku m'a bisa anteriormente e show aki ta live riba mi página, tambe riba e página di Go Cultura Foundation i si bo ta deseá di switch pa YouTube, dal bai. Djis search pa Edjean 297 riba YouTube i bo por disfrutá di Na Kas ku Edjean live ei riba tambe. Pa e televidentenan di Kanal 23, awor aki ku bo ta mirando e show, e tabata live dia promé di novèmber. Mi invitado di awe ta un kabayero ku mi a konosé na aña 1994 durante e promé lunanan ku mi karera musikal a kuminsá na aña 1994. Na aña 1996 mi tabata tin e honor di a boutisá su CD p'e huntu ku e tempu ei kantante Joselito Geerman, ku nos dos tabata kantantenan infantil e tempu ei, pero tambe huntu ku Miss Aruba di e aña ei Karen Ann Peterson. E CD aki, mi invitado, ku ta mi invitado di awe a produsí e tempu ei, el a duna e album aki Cancionnan di mi bida. Desde chikito sí, for di promé ku mi mesun karera musikal a kuminsá, m'a skucha hopi di dje, foral kon hopi nos hendenan na Aruba ta atmir'é pa su bos i su abilidat di komponé kansionnan magnífiko. Komo artista, semper mi tabata tin hopi rèspèt, apresio i atmirashon enorme pa su talento i su kreatividat. Esaki ta algu ku semper m'a ekspresá públikamente di dje. E bos di oro ku e tin a bira tambe e apodo ku e ta konosí p'e. Komo ser humano i komo un amigo di dje i di su kasá, mi tin un kariño i apresio grandísimo pa nan. E aña aki, e bos eterno di oro ei ta kumpli 65 aña kantando pa su pueblo. I ta p'esei tambe, aki eksaktamente un luna e lo risibí un homenahe bon meresí den un anochi históriko i di gala den nos Teatro Nashonal, Kas di Kultura. Awe, mi ke laga bo sera konosí un poko mas di serka ku e kantante aki. Un kabayero ku desde su nuebe aña a alegrá e kurason di grandi i chikito kantando den tur skina di Westpunt te Colorado. El a gana e premionan ku mas nos artistanan lokal semper tabata anhelá manera Premio Motito i Rufo Wever, den Ambiente Awards i ainda tin hopi mas ku mi por menshoná. El a gana e festivalnan di mas prestigioso di e historia di Aruba i Antianan Hulandes manera Festival Voz di Oro, Festival di Papiamento, Festival de la Canción Antillana i ainda mi por menshoná hopi mas. El a biaha rònt di mundo pa representá i promové Aruba, e isla, e pais ku tantu e ta stima. Djasabra ku a pasa ei, 30 di novèm, 30 di òktober, tabata nèt 45 aña pasá ku el a representá Antianan Hulandes komo e promé arubano den e Festival Internashonal di Oti de la Canción, un di e festivalnan internashonal di mas renombre di tur tempu. E por wòrdu konsiderá komo un di e pioneronan den komposishon kontemporáneo na papiamentu. E ta kantante, kompositor, músiko, produktor, presentador di televishon i empresario kreativo. Mi ta papiando di nada mas i nada ménos ku Jossy Broca Junior, e bos di oro di Aruba. Jossy, mi amigo, bon bini. Danki pa aseptá e invitashon. Konta ku Joss. Mi amigo, masha masha danki. Pa mi ta un un honor di sinti ki na dilanti bo, wak abo. Un mucha ku for di tempu ku bo tabata chikitu, ku bo tabata den sei, sinku, seis, shete, ocho añanan, ku mi ta mira, mi ta kòrda eseinan pasobra mi ta mira e 56 ei riba, esei mi di la mi bisa 56 pasobra e tempu sinku añanan mi konosé bo kaba, ta kanta bo konan i semper ku apresio pa bo, pa bo forma di presentá bo kanshonnan seriamente, ku seriedat, bo shownan semper tabata ku seriedat i bon hinká den otro i bo tabata eksitoso. Awor aki mi a ripará despues di e añanan ku tabata bai pasando, mi por a mira den bo ku kada biaha bo ta bo ta bo ta bolbe organisá algu ku ta subi bo posishon un tiki mas, pone hende wak bo kon bon bo ta hasiendo bo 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 trabou, pasobra no ta fásil e trabou di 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 músika, artista ke kone pasobra e ta tur hende ta apresiá manera mester ta. Korekto. I e ta tur ora bo por hasié tur biaha mesun bon ku bo hasié Ta bèrdat. e dos siman pasá. Sí. Anto bo mester ta keda konstante riba dje pa bo bo sa pa bo forma the best. Anto the best is hard to get there basically. Sí, E business definitely. aki. Pero bo tin ku traha duro i un di mi ehèmpelnan pa sigui ta Jossy. Pasobra mi ta mira hopi similaridat honestamente den karera, no? Dus Jossy a kuminsá komo kantante, dje Jossy a a ekspandé Jossy su horizonte, Jossy a mas na grandi produsí álbum musikal, organisá evento i hasi asina hopi kos, presentá programanan di televishon. I di tur esaki nos ta bai kombersá awe, Jossy. Nos ta bai pasa un tiki dor di e karera impreshonante aki di 65 aña. Pero mi ke bai bek na kaminda e karera di Jossy Brokke ta kuminsá. So, por sierto, pa tur esnan ku ta mirando, boso sa, mi ta imaginá, ku nos ta preparando, i mi a bis'é den e introdukshon, nos ta preparando un homenahe hopi grandi, dus Go Cultura Foundation, pa e Bos di Oro aki, pa dia promé di desèmber den Kas di Kultura. Pero kombiná ku e homenahe aki, ku ta e anochi di gala, ta bai tin un dokumentario biográfiko tambe di Jossy. Anto ei den bo ta bai siña konosé un tiki mas unda el a nase, kon su infansia tabata. Pero awe mi ke kuminsá na aña 1956 ku un Jossy Broca chikito di nuebe aña den Bos di Aruba ta bai kanta pa promé biaha La Cama de Piedra. Anto einan, einan e den e programa di Addison Cruz, por cierto Addison Cruz ta tata di nos amiga Eirin Cruz, propietario di Magic FM. Kiko Jossy ta kòrda ainda di e dia spesífiko aki komo un mucha di nuebe aña kantando? Wèl, danki pa e oportunidat. Mi por bisa bo ku e kanshon ei tabata un kanshon ku for di masha yòn kaba e tabata inspirá mi, mi tabata gusta tende su timbrenan, esun ku tabata kant'é ku tabata Miguel Aceves Mejia ku mariachi. Si mi ta kiboká ta Mariachi Vargas, si mi ta kiboká. Pero nos tabata biba den Wilhelminastraat. Anto den e Wilhelminastraat tabata tin yen bar na e banda aki, na e banda aya pasobra semper ta tin den e kaya ei tabata tin bar. So bo ta tende muzik, bo ta biba e banda no. Mi mi welo tambe tabata tin un par di e barnan ei. Oh. Eldermiro Brocker. Ok. Ya, esei tabata mi welo. Anto, y asina ta mi ta scucha tur e muziek dan. Bo ta bai drumi, pero e muziek ta keda bati. Den dia e ta bati trobe den e bar ni nan tin cuenta cu ey baha e cos ey pasobra ta asina cos ta zona. Y ta asina ta keda zona tambe. Y ta asina Jossy a ser reconoci cu e pieza aki? Poco poco, poco poco bo ta scucha e canticanan, bo comprende? Anto e cantica ey a touch me. Anto mi tabata bai sinta na e na e porta di e bar. Nos ta hunga manera bala den Wilhelminastraat. Sí. Mi sina e kantika i toka, mi ta tu, mi ta tuma mi pausa for e gaya. Nan ta bisa, mi abo bin hunga no. Pero no, mi ta bai sinta e banda pa mi skucha e kantika i mi ta mira wak tur e gayanan ku ta bebe, dal nan bete, nan ta, nan tambe ta gusta e kanshon ei. De piedra desde la cama de piedra la cabecera. Un kantika masha Odido pa canta tambe. I i e dia ei ku Jossy a present'é den Voz di Aruba ta tin un persona ku a kompañá Sorry. Jossy? De riba guitarra of Josie No, no, present'é no, a mi ta, mi, capella? no, mi ta kant'é gewoon sin, sin guitarra ni nada. Despues a kuminsá bin kuenta di, di guitarra, pasobra nan tabata tin un programa na Voz di Aruba. Esei tabata ariba den e edifisio di Shon Mayer, Mario Suarez, Mario Arends, Arends. ariba. Einan tur djadumingu nan tabata tin un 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 programa ku yama Buscando Esun, Talento sí. Artístico. Anto Sí. hendenan yòn, bo sa hende fuma, hende tur sort di hende kanta. I mi tabata hinga mi pia mei e hende grandinan tur ora pa mi kanta un dos piesa. I asina mi kuminsá evolucioná mi mes, hinka mi mes den hende grandinan, bo sa. I nan ta gosa bo, pasobra nan ta mira un gai chikito ta yega. Awor Jos, Duna nan un sotan. Buscando informacion di Jos su carera, mi ta mira cu Jos a forma parti di, segun mi grupo tabata yama Los Casinos. Sí, sí, sí. Cu tabatin varios persona, cu algun di nan ta na bida awe ainda, pero e unico cu a sigui den musica, un di e uniconan ta Jossy. Pero un, un, un di e, e acontecimientonan of un di e unionnan of alianzanan cu mas a marca Jossy su carera como mucha y teenager, mi por a lesa cu cu tabata Jossy su amistad cu Don Camilo Muyale, o Milo Muyale. Sí, exactamente. Y na principio di Jossy su carera, Jossy a traha hopi cu Milo. Cu Milo. Jossy a presenta varios caminda cune. Anto un di e e e Ban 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 yama e logronan ku pa un hoben e tempu ei di diesinko aña mi ta konsider'é komo algo grandi. Jossy ku Camilo a bai Las Vegas pa representá Aruba i promové Aruba den un convention. Jossy ta kòrda kon yama e Asta Convention. Asta Convention. Awor pa un pa un teenager di diesinko aña, un Jossy Broca di diesinko aña, kon e eksperiencia ei na Merka a impaktá Jossy Broca pa resto di su carera? Kiko experiencia Well, haci cu Jossy? Mi por cuminsa na bisa mi tin e honor y e gran placer di bisa danki na e persona, bo bisa mi awor di binti aña, ba mi duna un, bo sa, un un push di gradiciele pa cu su 25 aña mi ta kere of 20 aña el a logra pa nos bai Las Vegas ya pasobra ku e tabata tin e trabou di hasi esei den gobierno y e tabata un terso hopi hopi educa y ku tabata sa muziek hopi bon y ku semper tabata aprecia nos Michael Kiperi. Ah si. Nos ta dun'é un, ya. Nos a kabi wak, nos a kabi wak riba e promé potret ku pasobra nos a e tele wak na banda ei tokando wiri ku Jossy. Ok, einan bo ta mira. Michael Kiperi. Ma esun pará, esun pará den halto ya mi por bisa bo ainda ta Jossy, Jossy Tromp. Korekto, Ya, si. ayanan, anto esun bani dje ta e amerikano Jack Walk, mi ta kòrda. Mi ta kòrda su nòmber tambe ainda. Despues bo ta mira Michael Kiperi, anto bo ta mira e cheke. Ken e ta? E ta un americana, ami no, e ta un americana si e ta. Einan nos ta na Las Vegas, no? Den na Las Vegas nan ta tur e lugarnan ku e islanan tin un bentana grandi òf un lugar kaminda nan ta bin kana den pa nan hasi nan propaganda. Despues bo ta mira mi amigo di henter mi bida, Don Camilo Muñale. Anto bo ta mira ami bani dje. Chikitu chikitu ainda. I kon. Sakabai sakabai ainda. E kuarto ta mas grandi ku mi. Kon e e e kos aki ta impaktá Jossy? Bo sa e kos aki a hasi un un impakto grandi no ariba mi so pero ariba esunnan ku a hiba nos pasobra nan tambe no a spera ku un dos gai chikitin asina ki di skol di zesde klas ta bai Las Vegas bai representá nos pais ku un éksito asina rotundo. Sí. Ya, anto despues di esei nos mester a pasa Mexico. Nos mester a pasa Mexico Nice. pasobra e hendenan a keda manera nan tabata kia pa e kos kaba pa nos a pasa Mexico tambe. Pero e tabata un. Ya, algo hopi, hopi, hopi grandi pa mi den mi bida. Y einan mi a siña hopi respetá e artistanan y respetá produccionnan, con nan ta producí. Papia cu tur e hende grandinan cu nos no tabata tin di baina sa e ingles mane nan, pero nan tabata splica nos kico ta kico cu nos a bin tende haña sa hopi. Pero for di yòn cabo mi por bisa bo cu ami cu Camilo, Camilo y ami nos tabata, nos tabatin hopi habilidad pa musica, pa canto. Mi tabata toca mi cuarta bon. Anto Milo riba su harpa, solid. E tabata un bon guitarista tambe y te ainda e ta suta su harpa. Nice. Toca su cuarta. De bes en cuando e ta pone su su maracanan den su pia pa e mustra mi como e ta balia asina aki cu e maraca den pia. Tambe? Como que me? Ah, nos ta bay pidie pa haci esey dia prome di december tambe. Oh, Jos, Jos a menciona desde yong, pero desde yong Jos ya haci hopi cos. Y un di nan ta participa den varios festival. Si. E tempo ney, nos, nos, mi por a lesa cu ta tin masha hopi festivalnan pero prestigioso riba e isla aki. Cos cu ultimo añanan bo, bo no ta haya hopi mas, dus bo no ta haya hopi festival, bo no ta haya hopi actividad mas pa e, e artista como, pe ta haya como plataforma pa expone su talento, pero Jos a participa den Festival Voz di Oro, Festival di Papiamento, fest, prome Festival di Musica of de la Canción Antillana. Jos a biaha bay, bay Venezuela representa Aruba, Puerto Rico. Di tur e festivalnan aki, laga oti un banda un rato. Kua ta, kua ta esun ku mas a impaktá Jossy? Jossy ta kòrda esei? Laga oti un banda un rato. Nos ta por papia di oti No, pero e ora si bo pregunta no ta sirbi. Ke men e ora ta oti mete esun. Honestamente Jossy, lesando. Honestamente mi ta bisa bo. Mi ta masha festivalero. Mi ta gusta bai festival. Nice, okay. Mi ta stima bai festival. Y mi amigo Milo tabata ripara mi ora cu e temporadanan di festival ta yega, e ta ripara cu mi ke bai festival. Cu mi ke busca modo di participa aki, participa aya. E ta, e tabata, e ta algo dushi pa bo, pa bo ta den e competencia. Pa bo mira e hendenan Ku ta bon tambe pa bo pasa patras sin a lobo tende kiko nan ta toka prome ku abo traha bo kos pisa pisa. Mi tabata un mi a kuminsá ta bai ku kanshonnan eksistente kaba. Net esei mi kier a puntra, si, kon esei a kuminsá? Despues mi a kuminsá na ripará ku hey, mi ta bai kuminsá traha riba mi mesun komposishonnan. Pasobra esei M'a mira den otro artistanan, tanto mexicano, dominicano, americano, ken nan ta busca modo di traha nan cantica bay cune. Y mi ta bisa conchale y semper nan nan ta esunnan cu ta gana mas. Laga mi bay busca modo di drenta den e saus ey tambe. Ora cuminsa siña fi nan con pa traha bo mesun cantica, osea tuma idea fo'i nan. El a, el a yuda hopi, pasobra m'a, m'a, m'a traha bastante cancion den mi Esei ta bida. hiba mi na un di e festivalnan ku Jossy a partisipá na dje. Jossy ta tin ongeveer 22 pa 23 aña di edat. Tabata un festival na Venezuela ku Jossy a bai partisipá ku Lamento y Protesta. Anto loke a sorprendé mi ta, lesando den e artíkulonan di e tempu nei, ku E areglista musical di e composicion aki di Jossy tabata Aníbal Abreu. Aníbal Abreu, si. Ami a kere, mi conoce Aníbal awo, mi a conversa cune. Ami a kere cu su su experiencia cu Aruba tabata na aña 76, arreglando e himno nacional di Aruba, dirigiendo e orkesta sinfonico. Pero ta amigo di Jossy desde aña 70. E ta amigo di di mas Rubiano. Su yu tambe. Ma hay esei hopi great. Di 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 mira ku tabata tin e lasonan. E connection, e connection ei a bini dor di un biaha mi a sinta kombersá kuné pa wak si e por a siña mi òf duna mi un bon hint kon mi ta kompositá mi kantikanan, kon pa kompositá e kanshonnan. Pasobra mi tabata kanta kanshon di dje. Anterior ei ya si un kompositor, un hende ta bin pidié pa yudansa. Ey, nan no ta faya bo, nan ta nan ta duna bo yudansa. No como di yama bay cu un mira. Si bo no yuda mi, mi ta keda bo tras te ora mi siña. Nice! Ku e intencion pa siña. Siña. Nice, nice. Siña mi keda siña. I Den, mi den siña esei tambe. mi a mira ku den e festival ei Mirla Castellanos tambe participa. Oh ya, nos a kompañ'é Esa cosa tambe. ki tabata un nivel Nos a ku Josse kompañ'é, den, ku sí. Mirla, ku. Rudy Plata di Kòrsou. Fantástiko. E mucha muhé. Tin mas artistanan di Venezuela, mi no sa si mi mester menshoná tur pasobra mi ta kòrda tur. Pero nan ta esei ku nos, ami ku Camilo, a kompañá nan. Awor riba bisto nos nos a bai Las Vegas. Sí, sí, sí. Ami ku ne a bai Las Vegas representá nos tera. Sorry, den un festival asina grandi, un un bon, e no ta un e no tabata un festival di kanshon, pero e tabata un un feria Sí. turística. Ku ta hopi importante pa Ku ta Aruba hopi tambe, no? importante pa tur e paisnan na mundu mes, pasobra ta henter tur pais ta partisipá einan. Nos a haña un kos chikito dor di nos festival mes, Michael Kiperina a hiba nos. Ok. Ami ku Milo. Pero nan no a hiba otro hende, ta nos nan a hiba, Sí. dos gai chikitonan Sí. aki, pasobra wak kon impresionante nan ta ora nan ta toka. Bon, Nice. Milo ta tin mas grandi ku mi semper. Tambe ta manera un chikichito, pero Pero di pero edad, bibito, boso, bibito. boso no ta diferencia No, no, otro no, hopi, nos ta no? mesun edad. Ok. No, no mas ke el a haña e chance di Papa Dios pa crece un tiki mas Crece di bira hopi mas alto ku Jos. Pero mi, ami tin nada ke sei. Jos, i na, na 30 di oktober 1976, eh, Pa Jossy e ta bira e ta bira un realidat, un soño ku hopi Sí. artista lokal tabata tin pa hopi aña. Jossy a bira e promé rubiano pa representá Antianan Hulandes den Festival Internacional Oti de la Canción. Un kos Sí. grandísimo, hopi importante, un produkshon ku a wòrdu hinká den otro pa mas di 160 mion televidente Exactamente. den mas di 20 pais. Pais, sí. Bo ta riba un Hopi escenario mas. mundial. Mundial. Con e experiencia aki tabata pa Jossy Brocker? Dushi, super. Sí? Sí, fabuloso. Ni un nervio? Easy. Easy? Ah, Serio? Dushi, sí, pasobra bo tin gana, e gana ta pone bo canta. Ok. E gana ta pone bo skibi. Milo tabata ei tambe, mi palanca. Dus, Ey, mensano, e ta, e ta algo, algo bo ta sinti anto ku, ku si bo bolbe kuminsá pensa riba dje tur riba un tempo. Bo ta emoshoná. Bo ta emoshoná masha hopi mes, pasobra bo ta kòrda, bo, bo no ta lubidá e kòne, bo no por lubidá nan. E presentashon einan, Jossy, nunka mas Jossy a wak e presentashon? Nunka mas Ma Jossy wak wak, un ma wak un grabashon? òf dos bia despues, pasobra nan a yega pas'é na televishon, pasobra Ok. nan, Telearuba si a yega i keda ku e. E grabashon? Sí, òf gobièrnu. Ok. Pero mi a yega wak nan pas'é un biaha, no? Pero papiando di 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 mi amigo Camilo, nos dos hasi, nos dos hasi kosnan basta bon danki. Pero Nos ainda dos. Jossy ta, ora Jossy haya chèns, Jossy ta presentá kuné. Kual mi ta haya great. Sí, si mi, si mi haya chèns, pakiko no? Nos bai flota nunka, nos ta bon bros. Bon brother, sí. Eh, Manera nos a ruman casa, Jossy nan ta, no? nos a casa ke mesun dos rumannan tambe. Sí, berdad. Sí. Sí, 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 ok. Ey, tambe ta un, un houvast, no? Pa te. Ke abo ta hari pa bo? Jossy, papiando dje esey. Um, nos heri nos ta bai back den decada 60. Jossy ta conoce e persona cu, cu uiteindelijk ta bira e amor di Jossy su bida, Sandra. Ja. Segun mi na final di dékada 60, aña 69, Jossy ta kontraé matrimonio ku Sandra riba dje sinku di yüli, Dje sinku di ku ta yüli, mi Jossy su kumpleaños. kumpleaños tambe. Ja. Sandra, ami ta, ami e manera ku ku mi mi ta wak òf mi ta konsider'é e ta manera e kansion ta bisa The wind beneath my wings, e ta e e wind beneath e wings di Jossy. Pero pa Jossy, kiko Sandra ta signifiká? No, bo sa ta tur cos den mi bida. Mi bida ta Sí. Mi ta mi bida. Con bo laga ta yuda mi den tur cos, tur cos. E sa tur cos di mi, e ta yuda mi den tur cos. E sa precies kico mi ta gusta, kico mi no ta gusta, con mi ta balia, kico mi ta balia, si mi ke balia, mi ke balia, si mi ke subi, mi ke subi, o si mi ke baha, mi ke baha. E ta precies, pa, esey ta e. Nice. La muher de mi bida. Nice. Y Josh a compone varios pieza Sorry, p'e, no? sorry p'e esunnan cu ta tende cu cu aki. Pero Sandra ta den sintonia tambe, no? Abri? Sandra ta mirando nos awo aki, ke men. Nos ta manda un saludo p'e. Josie manda un sunchi pa Sandra. Sandra, danki pa permiti Josie bin un rato serka mi awe na kas. I nos ta kontento ku Sandra tambe ta den sintonia. Josie a komponé un par di piesa pa Sandra, no? Komplada. Kua ta esun ku mas Josie ta gusta ku Josie a komponé p'e? Ya, tin hopi, tin hopi, no? Pero si mi bisa bo esun ku mi ta gusta mas ta. Bo ta tin un papel kuné. Ora ku un muher chikito. Ora ku un muher chikito susura den mi orea, mi kurason ta tira ku bo por skucha su sonido. Ariba tenchi di su pia e ta para pa mi sunche, e hasta un bista amoroso, ai ki sunchi tan sabroso. Nice. Leuk toch? Nice. Ma haya hopi nice ku durante full Jossy su karera Jossy a kompone varios piesa dediká na dje. Muher Chikito, riba e CD di Jossy kumpliendo 50 aña mi a mira Señora tambe un un kansion dediká na dje. Hopi kantika mi komo si ta p'e. O Joss bayendo bek na Oti. Di kon bo tin miedu di kere nan? No, mi no ke lubida e pregunta aki, pasobra eigenlijk, eigenlijk mi ke resalta algo ku Jossy pa mi, serka mi Jossy ta konosí p'e. E ta un hòmber ku no tin miedu di ekspresá su opinion ora ku e sa ku e ta korekto, ora ku e sa ku e tin rason, ora ku e sa ku e tin konvikshon, e ta para trai su ko. Ma puntra si mi mag di hasi pregunta aki. Den den e den búskeda di e e artíkulonan di korant ku by the way Sandra danki pa provee esakinan pa nos por digitalisá nan. Mi a bin topa ku un artíkulo mi ta kere ta ta promé ku Jossy a a partisipá den oti. Anto nos por haya e artíkulo riba riba screen, pasobra mi no ta kòrda e título presis. Despues di ofresé diskulpa, Jossy Brokke lo partisipá na preliminar di oti. Mi no mester a ni lesa e artíkulo aki, Jossy. Mi a djis pensa, aha, Jossy a ekspresá algo e tempu ei ku Jossy lo mester a pidi diskulpa pa djei partisipá den oti. Jossy ta kòrda kiko Jossy a bisa e tempu ei? No. Koki ta kos di 45 aña pasá? No. Ok. Mi por a pensa que lo bay bisa mi que no ta corda, pero... No, mi ta corda, e cosnan asina que mi por olvida. Pero un cos si, e pa mi cu e articulo aki ta resalta Jossy, e ta un cos mi ta admira di Jossy, cu ora cu Jossy tin algo na mente, Jossy ta bis'é. Sí, sí. Sin, sin pelos en la lengua, bon pone asina. Cu durante full Jossy su carera, Jossy a expresa Jossy su mes, Jossy a duna Jossy su opinion sin miedo di nada. Anto hopi biaha mi ta haya falta di tipo di hendenan asina, cu ta expresa nan opinion, cu no, cu no ta bisti un mascarada, cu no ta purba di ta politicamente corecto tur ora. Anto, bueno, Jossy no ta Bo sa e parti di cos loke. e ta masha peligroso, no? Si. Loke Aljan cabe bisa ei, cu bo ta bisti mascarada, no? So carnaval ta esei ta temporada di Mascarada. di mascarada, no tur ora. No tur ora. Mascarada ta cos di no bisti e mes si ta posibel. Si, si. Keda ku bo cara limpi limpi. Trata bo amigonan semper manera bo ta trata nan. Mi kier a bisa bo un cos tambe prome ku bo continua, pasobra mi ta ripara ku bo ta un guy ku ta gusta papia. Mi kier a bisa bo masha hopi gradecido, mi ta masha gradecido na e oportunidad ku bo a duna mi, pasobra awor ku bo a bira grandi, bo a bira un mucha homber grandi, bo ta hasi bo mesun kona, bo tin bo mesun camara ku tur kos ki dena, bo mesun sirbidor di awa, na un glas di awa mas please, por favor. Pasobra A ti ta kla kaba Jas. Mi ta bisa esaki no ta lesa mi pensamentu. Danki. Anto mi ta haña great pasobra ami a konosé bo ora bo ta chikitu. Sí, sí, sí. Bo sa mi a purba pa ròn un par di kos pasobra mi a ripará bo bo abilidat tambe di kanta pasobra ta te ainda un di e mihónan. Danki Jos. Ku nos tin akinan. Tin bia mi ta tende bo ta kanta mi kantikanan. Anto bo tin un par di kos ta hasi den bo stem ku ami no tabata tine. Ok. Anto ora mi bai kas, mi ta bai hasi e mes kos. Pa mi wak ta di unda bo ta sak'é. Bo ku momento bo a bin komprendé bo moda di trese bo kantika dilanti. Okay. I e tin kosnan di di mi. Claro. E tin asernan di mi. Enton bo a bin pensa, ta for di tempu bo tabata chikitu bo tabata gusta kanta manera mi. I mi ta observa Jossy. Ta tin hende ta bisa mi, ta tin hende ta bisa mi, e gai ta bin kanta meskos ku bo. Tin hende ta bisa mi, no? Pero mi su nòmber. Por ta, pero ya. Yeah. Mare nos ta hay un otro hende mas igual, Sí, bo sa no. of semi, bo como de pros. Danki. Ta Bon, un aunque ta placer. cu awa sí, Jos. De nada, ta un placer. So, dale Awa, cu- ah, sa ki ta mihó kopo pa mi. Ok, ok. Cuéntame Balash Cocktail. No, Jos, e ta, e ta echt di berdad un placer di por tin Jossy como invitado y, y berdad semper mi a observa Jossy. Danki. Y semper mi, eh, pa semper loke mi a scucha y mira ta tin e impresion Ku aki bo ta mirando y skuchando miho kantante ku Aruba tin, anto siña di dje, wak e, skucha y y purba siña lo miho ku bo por siña di dje. Y mas siña hopi di Jossy. Edgin, Ta hopi please. biaha m'a bishita boso na Nuye, no? Kosu, hopi biaha. Jossy, Jossy ku Sandra a yega Pero di. bo ta tur ora bo ke kanta. No, no, pero, No mi ta pero repará mi ku ta bo den no ke pia kanta. hopi sí. Mi ta kòrda Jossy a hiba mi bai wak un. Ata otro dia ei, Jossy hiba mi bai wak un konsierto, esaki no ta den e preguntanan. Jossy mester a canta den un concierto. Cu ta un concierto e tempo ey cu Ricardo Montaner a canta na, na Convention Center. So ki ta hopi aña Sí, pasá. sí. Jossy tabata guest, Boy Today tabata guest, a tin un orkesta local. Anto mi ta corda cu Jossy invita mi, Jossy cu Sandra pa nos bay, pa mi Sí, bay wak vamos, Jossy. vamos Mi, di mi ta Mi fanatico di di cu Ricardo Sandra ban Montaner. hib'é, nos laga tende poco dje gai papa upa nan. O- Ora cu m'a yega, m'a bin tende di Jossy, no mi yu, mi ta canta mano. Nan di ku mi tin plaka pa paga nos. Un tin plaka pa paga nos. Un tin plaka pa paga orkesta. Dus Jossy tambe hala atras, el a para fuerte. Mi no ta kanta, pero nos ta keda wak e konsierto si. I danki na Jossy mi por a mira un di e kantantenan ku mi ta atmirá tambe, ku ta Ricardo Montaner, kanta live. Mi a bin konosé Bon Soledad kantante. Bravo di Venezuela. Si, bon kantante. Hop, un guy hopi down to earth tambe. Sí. I e kone ta pone mi kòrda tur e biahanan ku mi ta ta bai na Nuñe pa pa Sí, I na don't know, casa fiestanan también. ku tabata tin fin di aña. Hopi, hopi. Shona, nos ta yegando shetor i kuarenta, ta un rato, un momento pa nos bai un rato den parti komersial. Mi tin mas pregunta pa Jossy. Mi a prepar'é tambe pa e binti preguntanan ku ta bin na final, preguntanan hopi fèst. Pero promé ku nos pasa pa e parti komersial, mi ke rekordá bo riba e inisiativa Pa hasi Boston nos próximo Sister City, bishita e página di Oranjestad Aruba Sister Cities Association riba Facebook òf bo por bai riba e website, pone bo bo firma digital pa asina bo tambe uni bo mes na e inisiativa di hasi Boston e próximo Sister City di Oranjestad. Mañan, por cierto, tin eleccion pa e, e mayor, e burgemeester, e alcalde nobo di Boston. Muy probablemente e lo ta un hende muhé uh, cu lo bay haya um, un acercamiento claro di Aruba pa e por considera um, Oranjestad como nos próximo sister city. Mi ke recorda bo, manera como a bisa ya na principio, nos a papia un tiki den programa, riba e gran homenahe na e yu di tera aki. Jossy Brocker Junior ke aña aki ta kumpli 65 aña den farándula. 65 aña kantando pa su pueblo, kantando pa su isla, kantando pa su pais. Shownan invitashon kordial pa boso tei dia promé di desèmber den Kas di Kultura pa e konsierto di gala aki, pa asina boso por disfrutá di e tremendo konsierto aki. Hasi bo reservashon na 569 5442 ku ta mi number. Manda mi un mensahe pa boso por reserva e karchi pa boso por tei presente den Kas di Kultura òf bo por pasa na Kas di Kultura tambe pa bo por atkerí bo karchi di entrada pa asina bo tei dia promé di desèmber pa disfrutá di un elenko grandísimo di artista ku alabes ta amigonan di Jossy i obvio e Bos di Oro di Aruba tambe lo presentá e anochi aki. No bai niun kaminda, un djis nos ta bèk. Concert at W Manor. Go Cultura Foundation konhuntamente ku W Manor ta presentá djaweps dia 4 i djasabra dia 6 di novèmber un otro konsierto íntimo, safe i ku hopi rekuerdonan di tempu ku nos tur tabata klabá dilanti televishon pa wak e novelanan di mas popular. Huntu nos lo rekordá e temanan manera esaki. I tambe esaki. Un anochi ameno, yená ku hopi rekuerdo, entretení ku músika en bibo di Edwin Semeleer i Chris Cross. Sin falta e pasabokanan ku lo enfoká riba e kultura kulinario di nos region. Pa mas informashon, manda nos un mensahe via WhatsApp na 569 5442 pa bo tambe t'ei. Entrada ta limitá pa ambos dia pa por sigurá distansiamentu sosial i kalidat di servisio. Ay, como quiero tu querer. Nos kier invita bo pa sintonisa nos programa Ban Papia Cultura. Caminda hunto cu Thais nos ta compersa tocante e importancia di creatividad y cultura riba nos isla. Sintonisa nos tur djaweps pa shetor di anochi riba nos Facebook page di Go Cultura. Bo ta buskando un kompania pa traha bo poster, banner, stickers, flyers, tickets, business card i muchu mas? Clickprint Aruba. Kalidat, bon servisio i bon prijs. Nan ta eksperto den billboard ads. Pa mas informashon yama nan na 588 26 34. Mail, clickprintaruba@gmail.com. Clickprint den Avenida Emilio Cruz, 106, lokal 3. Solitario sinta mi so den un rincon Pensando riba un Maria Cu si un dia y lo bay Lo mi yora malai Na suela riba rudia Mi den mi bida m'a conoce Hopi Maria Tin cu a stima mi otro cu no Pa mi tur ta Maria Maria Magdalena Maria di mar Maria di Huancho Maria Chomón Pero aki na mundo un tin pa igualá cu Maria mi mama B'a cambia mi bruki B'a laba mi man. Pa cura mi herida, duna mi mi pan. Na rand di mi cama ta ken tawatey, ta Maria mi mama. Maria, Maria mi mama, bo yu kier canta bo, aunke cu bo n'tey. Maria, Maria mi mama, bo yu kier honra bo cu bo dushi cancion. Un pida di e un di e cancionnan mas emblematico, mas popular, mas stima, mas gusta, mas exitoso di Jossy Brokke. Pa mi cu e un di e prome versionnan di e cancion aki Jossy a aparece riba e album cu Jossy a lansa na diesnuebe ochenta, toch cu Jossy graba na na Europa. Nou yega bisa bo cua ta e cancion mas exitoso cu mi tabata tin y na unda? Na cua pais? No. Cua e tabata? Sa aki? Maria mi mama. Y na unda? Corsou. Dushi Corsou. Hey! Dus na Corsou esaki ta e cancion mas popular di Jossy. Si. Interesante. E ta un di esnan mas popular di Jossy na Aruba, aunke na Aruba segun mi esun mas popular ta Pais. Pais. No? Aruba ta pais. Pais. Y Corsou ta Maria mi mama. Maria mi mama. Oh, papiando di Europa, Jos. Na, na fin di decada 70, Jos a tuma e decision hunto cu Sandra pa bay establece boso mes na Europa. Mi ta bisa Europa pasobra boso no a biba na Hulanda so. Boso, boso a bay varios parti di Europa. Sí, nos Di, bay. dicon e decision aki? Kico a pone cu Jos ta dicidi di bay, bay biba den exterior? E desishon ei ta algu ku a bini ora ku mi a bai hasi un kooperashon ku mi amigunan di Kòrsou, anto aseptá invitashon pa bai yuda nan den un programa ku nan tabata tin y pasobra mi tabata tin un cancion pega na Corsou anto pa mi bay tambe cu ta Maria mi mama tabata pega duro na Corsou anto nan ta nan bay graba cu ta e rumannan di Tony Sherman cu no ta Wie dan ook a bay graba como ta henter e grupo di rumannan a bay y nan a invita mi pa bay pa mi pa mi traha cu nan pasobra nan tambe yega yuda mi anto mi bay cu nan. Anto pa yuda nan ta cu nan tambe henter ora nan ta gusta mi canticanan bo sa mi ta canta tal stem pero yuda nan den mi ideanan pero no yuda nan cu mi stem pasobra e guy ta fabuloso den canta Si si si. No haci wega cu nan voz. Ta berdad. Tur di nan conociendo Tur ku mi konosé, for di e ruman muhé pai ariba te e ruman hòmber mas grandi, nan tur ta artistanan fenomenal, tremendísimo, bon kantante, tur di nan. I mi a siña hopi kos ei nan tempu ku ami tabata aya nan. Ya. I asina nos sera un amistad. I esaki a pone ku eigenlijk ta un di e kosnan ku a influensiá. Esei a pone ku mi a bai, si, ku mi a bai serka nan. No ku mi a divorsiá, esei mi ntende ainda. No, divor, no, mi bisa divorsiá. Ah, oké, bo di ku mi a divorsiá. Influensiá. Oké, bo a divorsiá. E mikrofono di. Wakadun. Homo. I tu. Mi di anto. No, e microfono anto dilanti mi. Escuchando nos. Dilanti mi, dilanti mi lip a pone cu Josie lo a tende un otro cos. No, mi ke me influencia. No, ah, divorcia awe Josie ta drenta cas y nos No, ami ta drenta ta. Bo ta coyao. Awo Jos, eh, Josie biba mas cu un decada na Hulanda. Y, y tur loke mi a lesa, um, tur e trabounan cu Josie a haci abou. E festivalnan ku Josie a organisá e bou. Josie ta, Josie ku Sandra tabata un, tabata ta un elemento hopi importante den Arubadag um, Sí, na Hulanda. sí, nos Josie nasi. tabatin un bida hopi, hopi eksitoso na Europa, no? Hopi eksitoso, hopi okupá tambe. No solamente na Hulanda so, m'a traha masha hopi na Spaña, m'a traha na diferente masha hopi restaurantnan hulandes. Bo mester na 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 Hulanda e hendenan ora nan bai vakashon ta Spaña nan ta bai. Korekto. Anto Spaña ke lugar ni habla hispano. Anto ami ta ora ku nan topa mi den nan restaurant nan ta den spañó mi ta kanta. Paso tin hopi hende hulandes ta gusta kome den restaurant. Anto bo ta haña Eindhoven tur e lugarnan kaminda ku tin restaurantnan sublime e famianan ta bai kome den restaurant. Tur weekend einan nan ta kome den lugarnan spañó. I e ami ta kanta den no tur weekend tur dia den restaurant. Músika na spañó. Músika den spañó. Ok. Bo komprendé? Esaki tabata un dje formulanan eksitoso Esei tabata ku mi formula. Ok. Bo komprendé? Pasobra no tabata tin tin poko gai ta bai si, no tabata tin hopi. I ya, atrobe mi tabata un dje bèstnan. Jossy Mi a mi bira gaba un rato. Jossy no a djis presentá no, Jossy a a kontratá otronan tambe pa bin Kopo laga, presentá si, si, si. na na diferente di lugarnan kaminda Jossy tabata traha. Pero Jossy ta tin un éxito peculiar ku músika mexicano. Sí, op den, p'esei mi ta bisa, wak, op den duur, m'a bira hopi konosí pasobra e e na Hulanda, nèt den e tempu ei tabata tin futbòl, mi ke sa ta futbòl, World Cup of algo asina? World Cup, no? Bo sa, futbòl. Anto Hopi hulandes ta biaha bai Mexico pa nan wak wee. Ta e e e futbol tabata na Mexico. Anto nan tabata bai e area ei anto nan ta topa nan ta mira hopi Di e cultura mexicano di e ei. cultura mexicano. Ademas di esei Hulanda a grap in, ami no sa kon pero ta den un frega e wowo uno ku por drenta tur restaurant a bira Mexicano. Ok. Y ami tin mi sombrero mexicano, mi poncho, mi tur soort di cos mexicano mi tabata tin, plachi riba mi auto ki con, ta un mexicano mi tabata. Pero ta einan mi por a gana mi cent. Ok. Einan mi a drenta. Anto mi tabata tur dia tin bia mi cuminsa canta, canta tres or di atardi na un restaurant. Anto mi ta caba mi ta haci drie uurtjes, de zes uur mi tin cu. Bay un otro. Si, mi tin cu bay un otro. Tin bia mi tin e cas te un or. Ya, anto ami me ta stuur. Tampoco bo tin di warda trein cu cosa, no, bula den auto bay. Si. Malesa cu Jossy tabata te Bay, hasta bay cas presenta bek. tres biaha pa dia. Si, Esey tin tambe bia mi met bay tres biaha Mailesa. pa dia. Mi Ok. por a haci tres biaha pa dia. Y con con e e e experiencia tabata pa Sandra? Dus e e. Bon, e e sigur un di nan e ta bay. Ok. Ya, e ta djaki te ahe tampoco no. Ok, So, tambe e ta ta bay e ta no. bibu tambe. Ok, ok. No, e ta bay cu mi, ami ta bay cu mi ta gusta bay cune tambe. E el el a asisti semper hopi bon, right? Un bon su un bon Oh, sosten semper semper mi tabata. sa e ta e ta the best, e ta the best. E ta zorg Nice. pa tur cos. Ma mi tin biaha prome cu mi bis'e. Ya esa. Mi ta na caminda, anto mi ta pensa algo di un paña cu mi tin den cashi un par di luna cu mi no a bisti ainda, mi ta bay bio, mi ta bay toca tal caminda, ma pens'e ora mi yega cas mi ta haye para cune. Nice. Cla pa no sali. Paso e sa cu ta, ta kico ta dicon, bo sa? E ta, e ta un. Ami sa mi señor ta algo sensacional, e ta e ta e ta increibel. Jossy por considera e añanan bibá na Europa, e tur e paisnan cu Jossy a a biaha den Europa como un di e epocanan di mas importante, exitoso. Dushi. Si? Den Jossy su bida? Pasobra mi ta gusta biaha. Ok. Bo mane? Ma e e ta e ta keda den mi den mi estilo, bo sa manera. Trobador, ami ku mi guitarra, ta asina mi kuminsá akinan, mi guitarra, mi ta kanta tur e kos meksikanonan, mi ta kanta tur e boleronan, mi ta kanta te chachachánan, mi ta kanta, nan ta bira loko p'e kona ei. Bo komprendé? Anto e esei ta e neisho ku bo mester pa bo drumi den dje aki, bula afó, bai bebe otro asina, bo sa traha bo sèn, traha bo plaka. Honestamente esei ta e Jossy Brokke ku ami no a Conoce Bo no a mucho conoce. e trobador. Sí, el trobador. Hopi hende no a conoce. Desea di wak e cos aki un dia, ojalá dia prome di december nos por mira un rato Jossy cu guitara por ta. Pero mi ta echt, mi ta haci esey hopi great, pasobra asina Jossy ta Amo ta compone, tur no? dia. Jossy, prome mi lubida, dos cos ta bin den Wak mente. pa bo no lubida. E cancion Maria mi mama, no? Mi den mi bida mi a konosé masha hopi Maria. Tin ku a stima mi, otro ku no, pa mi tur ta Maria. Maria, mustache! Maria Magdalena, Maria di Bar, Maria di Guancho, Maria di Chomon. Esakinan ta personanan ku a eksistí? Nan ta nan a eksistí, sí. Ken ta Maria Magdalena? Maria Magdalena ta mi mama. Maria di Bar ta un dje bar Maria di Bar, cualkier. Mi conoce Maria den bar, pero como no ta no ta nada di mi, pero. Maria di Guancho. Maria di Guancho mi conoce hopi Guancho cu nan casa yama Maria. Y Maria Chomon tambe unco? Maria Chomon tambe, Chomon su su casa tabata traha pamboyo pa nos, nan tabata biba patras di nos cas. Okay. Su casa ta yama Maria, nos ta yama, nan ta yama e Maria Chomon. Ok. Como nos aki nan na Aruba nan tin e manera yama e nomber di e casá. Correcto. E Maria ei ta di tal hende ta. Maria, manera Sandy Jossie. Sandy Jossie. Bisa Sandra, kua Sandra? Sandy Jossie. Si. Vamos ver. Otro cos, prome cu... Ite ainda mi ke mi ta tende nan bisa Jossie di Sandra. Sandra lo kier pa nan cu cuminsa bisa esey, si. Jossie pa Jossie, Jossie di Sandra. Soto e nochi. Jos, na aña 77, um, esaki ta prome cu Jossie bai Hulanda. Ma cabi corda riba esaki. Uh, paso, durante e entrevista mi a haci Jossie varios pregunta, su biahe pa Las Vegas, su participacion den oti, con esaki ta impacta Jossie como artista, como persona. Pero tin algo ta pasa cu Jossie, uh, cu, cu tambe mi ta desea di sa con e ta impacta Jossie. Jossie ta haya su mes den un accidente na fin di aña 77, un accidente hopi pisa. Bastante, si. Cu a pone cu akinan na Aruba nan no por a haci nada pa Jossie. Jossie mester a bay te Colombia, te Bogota, pa pa por a recupera pa operacion etcetera. E accidente aki el a el a cambia Jossie su percepcion di bida of el a pone cosnan bira mas importante por ta pa Jossie? Si of no? Y y dicon? El el a cambia un parti di e bida pa motibo cu mi a bay haya mi ta Un temporada, ay caramba, un temporada fuera de la onda. Sí. Fuera di lo costumbre. Anto mi pone mi mes con mi tin cu cure rapido pa mi yega den mi mundo berdadero. Bo yega tende palabra ei den mi kantikanan? Bo bisa mi bo skucha mi kantikanan Mi mundo berdadero. E ta riba e CD, si, e ta riba e CD di 50 aña ei, si. E ta, e ta kom voor den mi kombersashonnan lokual ku mi a pasa den bida. Pero e ta reflehá tambe den e kanshon Ainda mi t'ei. Si, eksaktamente. Si. Mi a kai den lodo, lanta, limpia mi karson i. Si, ya, bo komprendé? Ok, ok. Ainda mi t'ei. Si. Anto eseinan tambe ta palabranan ku den nos hubentut nos a yega usa dor di tende hende usa nan, anto ama usa nan tambe den bida. Anto den e komposishon el a kom voor. Mi no por a haya e salida pa e parti ei den e kantika ku mi tabata funshonando kuné. Mi a trahe hinke el a pas nèt. Mi a busk'é busk'é te ora mi a hañ'é. Awor bek na na Europa Jos, Jos, Jos a experiencia mas cu un decada di exito, di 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 Sí, bonanza, di hopi hopi bendicion den e carera musical y nan. Pero dje Jos a tuma e decision di bin bek Aruba. Um, ta un pregunta cu mi a haci na Reno Steba tambe un par di siman atras, Sí. cu Reno ta Reno tambe a biba na na Hulanda den mesun Sí, epoca ey ongeveer. popular. Con bin un artista cu tin asina hopi exito den su carera ta dicidi di bin bek un luga cu hopi di nos como artista tin e percepcion cu bo no por ta dje exitoso ey aki nan tur ora. Con bin Jossy a tuma e decision pa bin bek? E ta facil. No ta henter bo bida bo tin e oportunidad di tin exito, gana bo manera di biba, siña hopi kos, kana den hendenan ku sa ken nan ta i ken e esunnan rònt di nan ta i kiko ta e parti ku nan ta biba i kon e lugar ta. Ke men e hendenan ei. Ta siña bo. Nos rubian bo bisa kiko ke ku kiko bo sa hulandes ku ke ami ta hulandes Yossi Adriaan Brokke. Yossi ok. Kiko e ta? Eso ta un bala ke E pega pega los. Bo ta komo di kimi kimen? Dus ami a siña for di hulandesnan na skol. So mi tata ku mi mamanan, mi famia, semper ta pone nos yunan siña na skolnan di nos isla ku ta Arubiano no, Hulandes. Tin Arubiano tambe pero tin mas Hulandes. I Hulandesnan ta ta stèns pa haña e muchanan di Aruba pa nan por siña nan mami. Ami a siña hopi kos na Hulanda. Masha hopi kos. Dus loke Josie ta bisa ta ku eigenlijk ta yega un punto den un hende su bida ku e tin ku tuma e próksimo paso pa sigui siña, superá. Dus e e motibo pakiko Josie ta bin bèk Aruba? No, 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 no. Wak, bo bo bai un tiki leu einan. Tin tin pasobra bo tambe kier bai kas bèk. Ok. Pasobra Ya, ya, ya. Mi hendenan t'ei. Ta kinan. Ya. Bo isla ta Mi yama señora bo. ku mi ta stima tin su hendenan kinan. Mi ke bin. Tin e mucha chikitunan. Tin bia bo ta papia ku nan na telefon. Bo komu ta yena pasobra bo kier Ta tambe bin falta. bek. Si. Bo ke bin serka nan. Mi tin yen Famia, ihanan. iha, Bo sa. sobrino. Anto bo ke bini bo famia. Esaki tin un link ku e ora ei e komposishon Pais? Pasobra ta un komposishon, e letranan ta hopi profundo, Jos. Kon e e letranan aki ta kuminsá eksistí? Esei ta un motibu. Ok. Ok. Pasobra mi tin un un kanshon tambe ku mi a skibi ku tin. Ah, pega mas na e microfoon, si. A pega. Si, si. Si, un canción cu Josh escribi. Kimo bisa gai awor, mi pon kende mi sai carson. Bo ta scucha mi bon awor? Awor si. Ok. Si, awor si. Algo sobre mi stem ta poco abao en anan. Uno no sa keda. Pais. Pais, Dus, no, pais ta. Si, e, e binimento Pais ta algo back ta. berdadero. Ok. Pais ta un cos te Unda el a cuminsa? Ma einan. Na Hulanda? Einan. Ok. El a cuminsa basta tempo caba, ora mi tabata aya. Anto mi a bin Aruba, mi a cuminsa ta cord'é. Anto mi ta corda un anochi cantando na un hotel. Bo sa tabata asina druk cu mi cu mi mi por a haña mas cancion. Anto mi a coge e guitara cuminsa toke. E mi di, aha. M'a manda pais. Mi spera loke tabata tin para e trasnan, pero e tabata grandi. Un un di e partinan di e cancion cu mas ta impacta ami como artista, como cantante cu tambe a pasa den dificultad, cu tambe a pasa no solamente den exito, pero a mak mi setback, reto. Sí, tur e con ahí. Mi guitara por conta bo cuanto Cuanto biaha mi biaha a mi a yora yora bo bo den den friu, friu, serena. Hulanda, Serena of mal tempo. Den bon. Den bon of den contratiempo. Mi bos a grita bo nomber. Esey ta loke mas a impacta ami. Te malogra mi garganta. E pida ey. Mi a imagina Jossy semper. Bo tende cantica bo ta tende mi. Corecto. Bo ta tende mi y hopi hende ta sinti. Si. Loke. Jossy a sinti y canta. E momento ey. Pa mi e parti ey di e cancion ta loke mas ta impacta mi. Pasobra ki ora cu ami mester cant'é, e momento ey ta riba Jossy. Mi ta, mi ta imagina Jossy cu e guitara den un momento di expresa emocion. Mi ta stima bo, mi, mi, mi a duna tur di mi semper na bo. Anto mi ta, mi ta desea di sigui ricibi e amor ei bek, e aprecio ei bek. Obvio, un cos cu e publico tambe ta gusta ta reconoce bo cultura pais, aprecia bo yu di tera. Aprecia bo yu di tera. Ah, o ke hubo di solitario sinta mi so den un rincon pensando riba un Maria cu si un dia lo bay lo miyor rabalay na suela riba rudia. Mi den mi bida no conoce masha Hopi Maria, pero mi kier pa boso sa ken ta e Maria ku mi ta kantando kini. Tin di nan ka stima mi otro ku no pa mi tur ta Maria, Maria Magdalena, Maria di bar, Maria di Juancho, Maria Chomon. Pero aki na mundo un tin pa iguala ku Maria mi mama. Ki aña Josh a skibi e canción? Hopi aña pasá, no? Ta bira, Josh ta bira emocional, ya, mi tambe ta bira emocional. Sei mas si ora mi bai Hulanda. Hulanda. Den, den, Jossy, den preparacion pa e homenahe cu nos a, a dicidi di organisa na Jossy, mi a danki na Sandra, Jossy su, su casá, sa e hopi album, 45, 33 pa scucha. Anto m'a bin scucha cancionnan cu Jossy a compone cu nunca di mi bida mi a tende. E si a zor pa bo haya nan tende. Si, si, danki Sandra. Anto esaki a fortifica mi pensamento aun mas y m'a bis'é den den e introduccion cu mi ta considera Jossy awo como un pionero den composicion contemporaneo na papiamento. Pasobra Jossy no a compone solamente wals, balada, Jossy a compone tumba, cancionnan den genero di tumba, merengue, bossa nova, Rock, soul, salsa. Increibel! Y m'a scucha un version di George Willems, cantante grandi di Corsou, Vivir Vivir, quiero vivir para siempre junto a ti. E cos ey, e ta un, e ta un, na, na, na ingles nan ta yama un showstopper. Dus, manera un Tom Jones asina presenta na Las Vegas e cancion, e ta un ta tipo di cancionnan ey bo lo scucha. Jossy, e temperatura ta ok? No, no, mi ta wak e temperatura ma awoki ambo. Awoki ta cantica nan bisa papia di dje. Jossy a presenta tambe cu E mariachi di mas bieu na mundo. E mariachi di mas popular, mas prestigioso, Mariachi Vargas de Tecalitlán. Con con e experiencia aki tabata pa Jos? E tabata e tabata hopi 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 grandi. Bo sa cu e e e genero cancionnan mexicano, ranchera, tabata den mi sanger for di tempo cu mi ta chikito cao. Ora ku nos a bai Costa Rica. Buitenlands verlof na Costa Rica. Buitenlands verlof ku mi tata. Pasobra e tabata traha ku gobièrnu. Anto kada kuatro aña e ta haya misa kuatro luna òf seis luna pa nos por bai un kaminda ku henter famia. I nos a bai Costa Rica dos bia. Einan mi a siña konosé kantikanan. Bolero ku rancheronan pero no siña konosé no di hopi serka. Pasobra akinan mi tabata skuch'é tur dia pasobra mi tabata traha mi tabata biba den nos tabata biba den Wilhelminastraat anto patras di nos bentana tabata tin e rancheronan di mi welo Eldermiro Brokke su bar. Tabata zona. Anto einan kaba ya pa kuminsá. Kon yama e abuelo aki? Edelmiro. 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 Mi ta djis skibi su nomber pa mi. Edelmiro Brokke. Edelmiro Brokke. Hopi interesante. Aha. E ta tata di mi tata. Ok. Anto e ta tin e barionan den Wilhelminastraat. Mi sa si bo konosé e bario. Kon tabata yam'é? Bo sa, mi ke sa ta Aruba bak, claro nada. E ora bo tin e brug, no? Aha, Bani Elmar. Aha. Ma bisa bo ta kana fe brug i bin abou, na pia mes. Asina ki bo bini bo ta haña un luga ku nan ta drecha koi kos elektroniko chikito einan, anto pa bou di dje tin un bar. Einan ta un bar e tabata, esei tabata e bar di mi welo. Pero e tabatin otro barnan tambe, otro kaminda. Anto e otro welonan di nos tambe tabatin otro bar. Welo pa bar di mi mama. Pero mi tabata skucha tur e kantikanan. Asina mi tabata skucha kantikanan. I siña nan. Siña nan. Sí. Sinta banda jukebox. Bo sa manera un mal chikito nan ta daña un klabo bon anto mi ta keda koba den den mosaico asina skuchando kantikanan. Gewoon. Lanta bati paña kore bai kas. Keda kanta e kantika. Te ora mi sabi. Pero Jose, e prome kanshon eigenlijk ku Jose a kanta den den Voz di Aruba tabata un ranchera. Sigur. Dus toch, toch e, e músika aki tabatin hopi influensia riba Josie Hopi su bida. influensia. Esei ta pasa ora te promé kansion ku ku a drenta bo alma, no? Pero Josie a organisa festival di, mi ta kòrda festival di ranchera na Aruba tambe. Sí. Grandísimo, Sí, sold Aruba out tambe, sí. den Club Caiquetio Aruba, segun mi. Kòrsou. Sí, Club Caiquetio. Kon bo laga? Nice, Esei ta, Josie. no, no solamente kinan, so na, na Hulanda tambe. Josie ta haya falta di, di organisa? Ok, ah, de, den Sí, pandemia no por mi tin organisa gana di ainda, hasié pero... atrobe, mi tin gana di hasié atrobe, pero bo sa ku tin bia hopi hende a hasié tambe despues ku aba a hasi, Ja. éksito tabata grandi, anto tur hende ta bai hasié atrobe, no? Sí. Bai hasié. Pero tin hopi di nan ta hasié malu. Juist, no ta hasié manera Josie a hasié. No, no ta hasié así. Mi ta hasié pa mi gana tiki, pero no pa mi bula bula. Ja. Josie den tur e cancionnan, so mi ta mi a hoor mi a papia di tur e composicionnan cu Josie a traha. Den tur loke Josie a compone te cu awor aki, cua ta esnan di mas special pa Josie? Tur e cancionnan cu Josie a compone. Pais ta un grandi. Okay. Maria mi mama siguié. Ja. Tin un tambe ku dice ainda mi tei Cordan tur cos manera ayer ainda mi tei. Bo bo sa esei no? Claro, e ta un di mi favoritonan. Ah si no? E ta e ta e ta e ta e ta hasi un un como ta bisa na papiamento awo? Sorry, sorry, mi no por haya palabra na papiamento. Ta summarize, e ta e ta ay, mi no por haya palabra na papiamento. No, no. Pero bo ta hasi un un E ta recapitula bida eigenlijk di di manera un artista, no? Di un Cu tambe artista. a Wel, pasa p'esei den mi mi ta bisa bo den si. den reto, etcetera. Aha. Anto e letranan ta. Ami a bin cu e cantica ey cordando riba un artista di Aruba. Su nomber ta Etty Toppenberg. Serio? Tambe bo a scribi e cantica ey. Ainda mi t'ey. Cruzando keto bai frontera ainda mi t'ey. E cos ki mi a tende nos ta den gobernacion, nos ta mucha gobernacion. Correcto. Enton nos ta ta papia ke cos, enton mi a tende ta papia cos y nan bo sa cu un gai cu a bin bishite na cas, su cas ta pa bai nos cas. Enton mi a tende bisa pero e cos gewoon tin. Bo sa manera tjuk. Mi di ey, mi a gusta e regen ey oh. Mi a bai kuné, un dia mi a kuminsá sinti e e muzik tambe ta bin fup. Awor nunka mi pone ku ta Etty Toppenberg. Awor dja ta bisa e promé biaha mi ta kere. Komo de? So awor ki mester ta bai bai yama polis pa mi. Awor awor Etty pasobra e tambe ta bai e tambe ta bai presentá by the way dia di e homenahe na Jossy e tambe ta bai kanta. Bon, I mi bon, sa ku bon. e ta bai kanta algo ku e mes ta bai krea pa Jossy. Oh, Mi ya? sa mi ta kiko. Dus awor ku mi ta kere nos ta skucha esei. Interesante, Anto Jossy, awor mi ku no mi a tabata dal esun sa. ainda mi tei, Jossy. Kita bai hasi ku mi? Sí, ainda bo ta mi tei. Joss, ainda mi tei, por ehèmpel, ta reflehá den dje algun retonan ku hende ta pasa den, no? Den Jossy Broca su bida, kua segun Jossy ta e reto di mas grandi ku Jossy a pasa den? Na Aruba mes? E por ta unda ku ta. Ya ta varios so. Si? Si, mi pasa den hopi cosa. Den hopi bon, hopi malo. I. Pero nunca mi ta tira nan afó no. Kiko nan si, kon ku nan ta mi ta wanta nan den Esei mi mi. kier a puntra. Kon kon Jossy ta surpasá? Kon Jossy ta sigui? Jossy ta siña di e momento i i. No, mi no ta lubida mi konan no. Ok. Mi ta tene nan duro, sin mi san, mi ta brasa nan. Ja. Mi ta tene nan duro cerca mi. Si tin di decha nan, pone nan, presenta nan trobe, si tin presenta nan na boshi of con cu ta. Si tin traha nobo, ta traha nobo tambe. Ja. 65 aña. Mi ta djis gewoon, uff. Den farandula, Jos. 65 aña. Jossy tin 74 aña di edat. Ja. I e gran mayoria di Jossy su bida, Jossy a kanta pa Aruba, pa Kòrsou, pa Boneiru i rònt di mundu. Kon e ta sinti? Kon e 65 añanan ki den farandula ta sinti? Lucio. Si? Ja. Ainda mi ta bai un 65 mas. Oh, planta grandi. Kidao. Kidao ku bo Sé ke men boka. so spera un album musical otro aña, Jossy? Ai, siguro. Tin ku na kaminda kaba, por ta bo ta sinta riba e blachi sin bo sa. Sei si mi sa ku Jossy ta, mi ta bai ta den un dje preguntanan ku nos ta bai hasi awor. Jossy tin, Jossy tin hopi komposishon by the way ku nos no a skucha, ku nos, ami ta tin e privilegio di skucha por ta dos òf tres kòrtiku. Shownan, kon ki ta kanshonnan grandi, kanshonnan ku ku si nan si nan wòrdu grabá Nan ta bira éxitonan grandísimo. Mi sa kiko ta tuma pa un canción bira un éxito. I bo scucha esaki, Josh a pone su creatividad i su habilidad den dje cu mi sa cu ora e grab'é cosa aki ta bira hopi grandi. Awor Jossy, den tur mi programanan mi ta haci na mi invitadonan binti pregunta. Bon, mi a haci yen pregunta caba, pero e binti preguntanan aki ta preguntanan fast, lihé. Ku mi ta spera di mi invitado tambe ku e por kontestá na lihé. No ta preguntanan muchu filosófiko, ta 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 kosnan kosnan lihé. Kla p'e? Dal bai no. Ok. E promé pregunta, Kua ta e kansion faborito di tur tempo di Jossy mes? Pais. Pais, ok. Rubadub òf reggaeton? Ah. Tin di dos? Tin di dos. Ok. Sabor favorito di ice cream? Vanilla. Vanilla. Ki parti di un galiña Jossy ta gusta come mas? Completo. Completo. Con Jossy kier pa Jossy wordo recorda dia cu Jossy no t'ey mas? Manera cu e persona cu ta usando su celebro pa recordami na e momento ey. Esei mi tin ku aseptá. So ami no por bin tema pa mi pa mi bis'é bo un bon di mag di Lubidá. kòrda mi asina òf lubidá mi. Si Si ke ta kòrda mi kon ku e ke. Ok. Si no ta kantante, ki otro profeshon Jossy lo kier a hasi pa bida? Bon, e ke hasi hopi kos den bida, no? Pero si Jossy mester a skohe pa pa algo otro ku no ta kantamentu. Locutor. Locutor? Ok. Ki perfume ta Jossy su perfume favorito? Chanel. Ah, ok. Sandra tende, no? Ki ta Jossy su cuminda di lamá favorito? Um, henter lamá. Ok. Tu come tu come lamá. Mi ta gusta tur cos di lamá, mi gusta gusta comida di lamá masha hopi. Ok, próximo, mi ta imaginá por ta Jossy ki experiencia den bida. Ku kuanto serbes Jossy ta bai flur? Ku kuanto serbes? Jossy ta bai flur. Depende kuanto bin. Ok. Pasobra mi ta konta. Ok, si Jossy haya e oportunidat di kompetí awe atrobe den festival di Oti, Jossy lo gané? Jossy lo gané? Mi sa, mi ta bai pa gana, si. Ok. Mi ta imaginá ku binti aña pasá tambe Jossy lo a bai pa gana. Si. Si Jossy partisipá. Ok. Pero mi lo bai si. Ok. Un date romántiko. Ban bisa un date ku Sandra, un date romántiko. Unda Jossy lo bai? Kama. Ok, nos ta bai ku e próximo pregunta. Ma kere Jossy lo bai hib'é un restaurant promé. No, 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 Bai no. come. Pero Nos ok, ta bai, ok, ok. nos ta bai kama pa nos deliberá unda nos tin come. Ah! Wa, Bo ta asina, bo tin ku pensa bon, bo, No, bo, bo pensé ta mi papia di e di bo próximo kona. pregunta. Sí, ja. Ok. Alright, kiko ta Jossy su remedi òf solushon pa kita un bon guayaba? Usa un bon guayaba. Kiko Jossy a yega di? Laman. Laman, ok. Unda Jossy no ta gusta kanta? Un, se, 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 di, um, no, mi ta, mi ta gusta kanta tur kaminda. Tur kaminda. Tur kaminda, so den baño tambe. Ok. No, mi ta gusta kanta tur kaminda. Alright. Imaginá ku Jossy tin un t-shirt bistí, anto riba e t-shirt ei tin un lema. Anto e lema aki ta di Jossy Brokke. Kiko e lema ei lo bisa? Ah, e lema? Tambe ta Jossy. Hopi poncho! Ta p'esei e homenahe yama asina, no? Tambe ta Jossy. Ok. Kiko ta. Ok, kiko ta rima ku e palabra bala? Bala? Kiko ta rima kuné? Bo sa poko di mi tabata un kaminda ta un gai a drenta, un gai ku nos tur konosé. El a drenta, ai, kai sinta. Ora kai sinta e di, au! Mi di, ke pasa bo? E di, mi a sinta riba mi bala. Pero no a rima, no a rima ainda. Sandra ta gritando aki. Ok, Jos, próxima pregunta. Sí, pero te te Poco pasa verdad tambe. Cuanto skina tin riba un rotonde? Diun. Ok. Ok, próximo. Si polis mester ta coriendo tras di Jossy, ta kico muy probablemente Jossy lo a haci? Para conversa cu nan wak pakico no. Ok. Próximo. Kiko ta e logro ku mas orguyoso Jossy ta di dje? Tin hopi logro i mi ta un hende orguyoso di tur kos ku mi hasi, ku mi per se di. Unu? No, tin varios. Varios, si. Ok. Anto ora bo ta bai, ora bo ta bai hasi bisa ok, esun ei of bo sa bo ta bo no ta do mei met het spelletje. Ja. Ku bo ta den. Anto, bo sa, e ta mi ta haña ta zona vervelend. Próximo. Jossy tin un averahe di kuanto kansion ku Jossy a ka di skibi? Ku a skibi? Jossy ki konta esaki? No, mi e konta, pero mi sa si ku mi tin. Centenares, right? Ah? Centenares. Centenares, si. Ok. Awo, Jossy por duna mi kuanto porsentahe di e kansion aki a wòrdu grabá? Grabá riba un sinta. E gran mayoria of? Mayoria graba riba un sinta ergens, pero no pa graba, drenta studio, traha areglo, traha kosnan espesial pa sonido, ku tur e kosnan ei no ta dje tantu ei, pasobra esei ta hopi kostoso. Ok. Durante, pregunta aki. Otro pregunta bon pa do Jos. Durante collect di misa, Jossy lo tira un papel di 50 y piki 45 bek como cambio? 25 anto 25 bek. Ok, 25, ok, fair enough. Pakico no? Si mi a duna 50 caba mi ta pidi e 25 bek. Tin un pregunta mas, Jos. Pakico 50? E ultimo pregunta. Si Jossy por haya un Si Jossy por haya un banki den mondi pa sinta riba dje, ken de muy probablemente lo ta sinta banda di Jossy? No, pero ami ta sinta asina, bo ta ami ta kana den mondi buska banki pa mi sinta riba dje asi. Imagina, imagina ku Jossy a bai riba un hike den parke Arikok, anto Jossy ta kai sinta riba un riba un banki un banki den den parke. Ta ken ken lo ta esun ku ta ku Jossy? Sandra? Sandra no. Ok. Alright. Sandra of mi mama? Maria. Ok. Den su imagen. Jossy, nos ta yegando na final di e programa di awe. Mi ke gradisí Jossy masha hopi mes pa aseptá e invitashon i pa tabata tei aserka mi awe. Pero si mi mi ta desea di sa ta ki mensahe Jossy Brokke lo por duna hobennan talentoso, hobennan ku tin abilidat kreativo. Ki kiko un homber di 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 ku tin 65 aña den e mundo di entretenimiento aki por konsehá nos hobennan? Bon, bo sa, mi ta kere ku bei deze bo mes por a konosé mi kaba i bo sa ku 65 aña ta hasi mi nada. Loke mi ke ta pa bo sigui funciona, traha manera bo ta trahando, anto bo ta bay bira algo hopi, un persona hopi avansa, hopi bon den e mundo artistico, yudando nos artistanan pa cada biaha cu bo haci un di e cosnan cu bo ta haciendo aki, pasobra e no ta wega. E ta peligroso tambe pa esun ku ta hasié, pasobra bo tin ku bai haña bo mes envolví ku hopi kos. Ta bèrdat. I mi ta gun bo, i un biaha mas mi ta bisa bo, sigui asina, bai padilanti. Si bo mester un piesa pa mi skibi pa bo, yama mi. Deal. Deal. Full un album. Basta bo paga. Claro, Jos. Awo, ki, ki conseho Jossy lo por duna tur e artistanan na Aruba? Graba cerca bo, skibi bo, skibi nan nomber cerca bo como artista, buscando cancion, buscando grabacion. Bo sa, duna abo e chance pa tin e e bloke, como nan ta yama ey na Venezuela lugar nan ta yama un guy, un guy haci el bloke. Blok, bloki di cu ta traha tur cos den musica, grabacion di artista, kico di artista, hendenan grandi. Duru. Esei nos falta kinan. No un koko ta chiki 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 kap skibra, wayangá kinan, ai ta pida aki ta pida ya. No no, duru. Aliansa i kolaborashon importante ora ei. Kon e ta sinti Jossy? Kon e ta sinti pa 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 bai por fin risibí un homenahe despues di asina hopi tempu? Kon Jossy ta sinti? Mi ta sinti mi tof. Si? Mi ta spera ku e mucha Dakota lo ntende mi. Dikon? Dikon? Nan ta baha pa bo no. Mi ta spera e mucha Dakota nan tambe yega e ora dia prome di december den den Casa Cultura. Nan ta bin, nan ta bin, nan ta bin, nan ta bin. Si, e reakshon ta bon, e reakshon ta hopi positivo te awor. Mi ta hopi kontento ku ku bo hasi i mi ta hopi kontento di ta un di e òf esun ku a wòrdu eligí. Mi ta desea bo hopi hopi éxito y tur locual cu mi por haci durante di bo organisacionnan, yama mi di biaha, mi ta yuda bo. Danki Jos. Mi no ta mind di gasta mi tempo pa mi yuda bo, pasobra mi sa cu e ta algo hopi bon. No pa nos cu ta grandi caba, pero pa e chikitonan tambe. Corecto. Pa nan tambe. Pa nan tambe hay oportunidad tambe pa bai. E oportunidad pa bin ariba, pasobra bo ta hanan huvenil tambe, no? Sí, ta berdad. Nan ta nan huvenil, nan ta planta ku ne kaba, no? Sí, i ta pone mi pensa i kòrda e tempu ku ami tabata chikito kon Jòs a kombersá vários bes ku mi pa duna mi konseho. Ma yega duna bo hopi, hopi konseho. Hopi konseho. O Jos, pa tur hende nan ku ta mirando den e kable. Awor ta pasa riba mi. No, esei ta idea tampoko. Pero pa tur hende nan ku ta mirando den e kamera, e kamera di Jossy ei. Kua esun ariba ya? Si, ki Joss ta deseá di bisa nan? Mi ke bisa bosonan pa kuminsá un felis anochi. Mi ke gradisí bosonan ku bosonan ta sintá ta skucha nos awor aki. Dos mucha hoben di mucha un mucha hoben ku un papa upa di Aruba i ami ta sinta ku hopi hopi satisfakshon ki nan i smak di por yuda Edjean den tur kos ku e ta hasi pasobra el a mustra mi den e añanan ku mi konosé akinan. Ku el a progresá inmensamente ku su kas, su kámaran, su hendenan pa traha, asta su kachó a bira asina grandi. Kuater push ta kore rònt ku bianan. Ta padilanti so ta bai. Ke mientras nos tur traha huntu kaminda ku HNT i kualke otro rubiano ku tin su konan, ban yuda otro, shonnan. Yuda otro. Danki Jos. Ok. Ya, un bia mas. Danki. Mi amigo. Mi da mami nan tur pa. Thank you. Nan ta mirando. Saludo pa nan. Jos un bia mas. Thank you bo tambe. Pa bien, pa bien, pa bien ku e 65 añanan aki den farandula. Ojalá ku nos por selebrá mas di e e e lustronan aki ku Jos i ojalá ku nos por Aki sinku aña selebrá 70 aña, no sa nunka dje 75 aña den esaki. E ta un honor pa nos, e ta un honor i un placer pa Go Cultura Foundation por organisá e homenahe aki na Jossy i no ta keda mi nada otro di invitá tur ku ta mirando buska boso karchi shownan. E kos aki ta bai ta sold out, e ta bai ta un tremendo tremendo anochi ku E mihó di Jossy lo bai wòrdu skuchá, e mihó di Jossy lo bai wòrdu presentá dor di e mihónan di e isla aki. Jossy tambe lo bai presentá su éksitonan di mas grandi, un señor homenahe den un konsierto di gala den Kas di Kultura, 50 florin so pa persona, pa un show ku tin un balor asina grandi, boso no por pèrdè esaki. Pasa Kas di Kultura desde mañan kaba nan tin karchi. Bo por komuniká ku mi, manda mi un mensahe via WhatsApp, via Facebook, di un manera of otro bo por komuniká, bo por komuniká ku Jossy tambe. Nos ta zòrg pa bo haya bo karchi pa bo ta e dia promé di desèmber den Kas di Kultura. Bo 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 ta kòrda kiko mi a bisa mi a bisa bo ora e Edjean. Bo pone un logo di mi ariba e e cuando bisa e e poster no? E poster bo pone. Tami ta Jos. Aha. Tami ta Jos si. Bai busca bo karchi. Ah, la guste. Promento ta kier Pone un bisé, tiki pero mas largo, no? Sí, Tami ta Jos. Nos tin ku bai krea un par di t-shirt, Jos. Tami ta Jos. Shona, un bia mas hopi hopi danki pa akompañá nos awenochi. Mi ta spera ku boso por a sera konosí un tiki mas di serka ku Jossy Brokke i i e karera musikal aki. Dia ku nos estrená e e dokumentario biográfiko den e promé mitat di aña 2022 bo lo ègt bai sera konosí hopi mas di serka ku e bida, e karera di Jossy Brokke. Pero promé ku esei, nos ta invitá bo pa bo tei dia promé di desèmber den Kas di Kultura pa selebrá huntu ku Jossy 65 aña di trayektoria musikal, di trayektoria artístiko, pero no solamente komo kantante, produktor, presentador di televishon, empresario kreativo, dunando hopi di su mes, actually dunando tur di su mes na su pais, na su isla. Sigur, sigur. Wak pa boso tei. I gradisiendo boso un biaha mas pa tabata den sintonia di un otro edishon di Na Cas ku Edjean. Djaranson, otro edishon, shetor, nos ta kuminsá pa bo sigui disfrutá di tur e edishonnan aki. Danki shonnan i un felis, felis, felis anochi. Tur kos bon. Thank you, Jos. Un placer. Di Westpunt te Colorado E lugar ki tin su nomber E tin su hende balente Ku ta lucha pa su pueblo I e tin su hende cobarde pais Tambe tin su delincuents Ay manera tur pais Ay pais Pais mi pais. Di mi infancia de la gran M'ha cantado den tur skina Di playa bai Sabaneta San Nicolas Paradera Tranquilante nos chiquito pais Santa Cruz North Panashi Ay pais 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 Ay pais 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 Jossy Broca. biaha mi a yora bo. Den friu, sereno òf mal tempu, den bon òf den kontratiempo, i mi bos a grita bo nòmber, pais, te malogra mi garganta. Ai, pais, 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 ai, ai, pais, pais. Bo ta grita independensia, ta e derecho di tur pueblo, pero prepará pa e diferensia, identidat di nos pueblo, rekonosé nos kultura, pais, apresiá nos unidat. Ai, pais, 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 ai, ai, pais, pais. Mi plegaria un ta akusá bo, simplemente rekordá bo ku el a sali fo'i mi pecho, ku amor i tur mi derecho, i mi bos lo sigui kanta bo, pais, te na fin di mi eksistensia. Ai, pais, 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 ai, ai, pais, pais, ai, ai, pais, pais, ai, ai.